Mga pangenot na bareta. 22 anyos na lalaki na dukayang gadan sa Hickming Falls sa Veracatanduanes. Ekonomiya kan Bicol Region, nagpakol sa 4.6 kantong 2023 sigon sa PSA Bicol. Bagong speedboat kan Coast Guard District Bicol, big inaguraran. Palarong Bicol 2024 nagsikad na. Asin, mosaic art nagibot sa Rubik's Cube, big bida kan sarong senior high school student sa Camarines Norte. Martes, Abril 30 taong 2024. Uni na ang mga istoryang Tatak Bicol. Madadugman ang mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes at 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Sa detalyes, 22 anyos na lalaki nabutod sa Hickming Falls sa Veracatanduanes. Biktima, nasa impluensya subot ning arak. May report si May Arango. Mayo ng buhay kan madukaya ng hawak kang 22 anyos na lalaki makalis na mabutod sa Hickming Falls sa barangay Hickming, Veracatanduanes, pasado alas 10 nin aga kasudma. Binisto ang biktima na si John Paul Tobiera, may live-in partner asin residente ka na sabing barangay. Sigun kay Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, tagapagtaram kang Verac Municipal Police Station, pasado alas 2 din hapon ka na kaaging Domingo, Abril 28, kan magpasiring ang biktima sa nasambit na lugar kaibaan sa iyang mga barkada para magkarigo sa Hickming Falls. Alagad pasado alas 5 nin hapon kan pauli na ang magbabarkada da inanahiling pa ang biktima. Sa pagtubod nila na baka naghalik na rin, nagpaaram sa inda na mga inot. Tapos yung ano po ito, naghanap pa sa kapamilya, nagdamlag na, nag-aga, na dahil nag-uli sa tindang aki, naghagad na kitabang po ini. Yung mga last na nakahiling. Dugang pa kan tagapagtaram, nakainuman in arak ang biktima kan mangyari ang insidente. Yan na nga po naman kami sa mga barkada, i-check po pag, di ba, bago magduman sa area, nag-check kita kung ito ang dae o wara. Para po sa aron ka itong gibuhon, dahil mag-assume na na inot na arog ini. Sa presente pigbibilaran na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Duang most wanted person sa Catanduanes, arestado sa magkasway na operasyon, huli sa panlulugos sa mga sadiri nindang minor de edad na aki. May report si Regine Bue. Napasakamot na kanaturidad ang duwang most wanted person sa probinsya ng Catanduanes, makalihis na mga corner sa magkasuway na operasyon agakan na kaaging Sabado, Abril 27. Inot na nadakop ang sospek na binistong si alias Vec, 57 anyos, abaka stripper na naaresto sa San Andres, Catanduanes. Naaatubang ang sospek sa tulong kaso ng qualified statutory rape na mayong rekomendadong piyansa na pigsaangat mismo kan 13 anyos kaining nilugusan na sa diring aki. Apwera kaini, naaatubang pa ang sospek sa duwang kasong ako lasciviousness na may piyansang 180,000 pesos kada saro. Ito ay parte po ng aming LOI Manhunt Charlie. So sila po ay talaga pong tinatrabaho na ng ating mga operatiba. Simula pa man po nung ma-file ang kaso hanggang po sa labasan ng warrant of arrest. Sa Baras Catanduanes, agakan parehong aldaw, matrayong pumananadakop ang saro pang wanted person na binistong si alias Raul, 48 anyos, saro man na abaka stripper. Naaatubang man ang sospek sa kasong qualified statutory rape na pigsangat man mismo kan sa iyang 15 anyos na aki asin duwa pang kaso nin ako lascivious. Sa ganitong pang-aabuso sa mga kababaihan at hindi lang po tungkol dito sa pang-aabuso sa kababaihan. Kung kayo po ay may pananagutan sa batas, ang pambansang pulisya po ay hindi natutulog para po kayo ay hanapin. Kahit saan man po kayo naroon, andyan po ang kapulisan, kayo po ay hahanapin at pananagutin po kayo sa kasalanang inyong nagawa. Kaya nga po, andito kami parate, handang magbigay sa inyo ng seguridad sapagkat sabi nga po ng ating hepe ng pambansang pulisya na si Police General Francisco Marbil na sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis
ay ligtas po ang lahat ng mga Pilipino. Sa presente, nasa kustodiya na kanaturidad ang mga suspetsado para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy. Bagong speedboat kang Coast Guard District Bicol, gagamiton sa pinaka-primerong inang Magayon Grand Maritime Procession. Makalihis ang inaugurasyon kasudma. May report si May Arango. Piginagurara na kasudma kang Philippine Coast Guard sa Bicol ang bago nindang water asset. Pinanginota ni Commodore Philip Soria, District Commander kang Coast Guard Bicol ang inaugurasyon sa bagong high-speed response boat o HSRB 008. Marso 15 ngunya na taon kan mag-abot ang nasambit na water asset sa pantalang kan syudad ng Legazpi haling Cebu City na magagamit na ngunyan sa field operations as in maritime law enforcement as in search and rescue operations kang ahensya. From doing maritime operations and law enforcement, pwede din po natin siya gamitin sa mga humanitarian assistance and disaster relief operations, limited troop and logistical transport natin, medical evacuations, and then kung ano po ang kailangan natin suportahan ng movement ng ating national government and including the local governments po dito po sa probinsya ng Albay at sa rehiyon ng Bicol po. Sa gigibo na first inang Magayon Grand Marian Procession sa maabot na Mayo 1, nakatala na gamiton ang nasambit na water asset. Apwera sa HSRB 008, 8 pang lunad ang pandagat kang Coast Guard ang gagamiton sa nasambit na dakulang pagtiripon. Siguro mas maganda maaga silang pumunta doon sa jump-off area natin para magkaroon pa ng proper screening at mabigyan sila ng mga life-saving devices at kung saan silang bangka sasama para magkaroon po ng matiwasay na pagsakay sa mga bangka, lalong-lalo na doon sa pagoda po. Mientras tanto, duwa pang response boat hali sa Coast Guard Central Office ang piglalaoman na i-turn over sa opisina kang Coast Guard District Bicol sa masunod na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Palarong Bicol 2024 nagsikad na. Asin Mosaic Art nagibo sa Rubik's Cube, bigbida kan sarong senior high school student sa Camarines Norte. Yan na siniba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Ekonomiya kang reyon. Nagpakol sa 4.6% kang taong 2023. Bicol Region, ikatulo sa may pinakaibabang ambag sa ekonomiya kang nasyon sigun sa PSA Bicol. Uyang report. Nagtalubo ning 4.6% ang economic performance kan Bicol kan taong 2023. Ini ang pigbiklad kang Philippine Statistic Authority o PSA Bicol sa ginibong konferensya kang nagtalikod na simana sa syudad ning Legazpi. Top 3 fastest growing industries kang taong 2023. Iyo ang transportation as in storage na nag-abot ning 21%. Sinundan kang other services na nagpakol ning 19.6%. Asin pang tulong accommodation and food service activities na nagpakol maning 18.1%. Mantang tulo sa may pinakadakulang ambag sa ekonomiya kang reyon, ang services na nagpako ning 49.9%,
Sinundan kang industry na nagpakuling 35.9%, asin pangtulo ang agriculture, forestry asin fishing na may 14.2% share. Sigun kay PSA Bicol Director Cynthia Perdiz, hibaba ang 0.6% growth rate kang taong 2023, kumpara kang taong 2022 na nagpakuling 8%. Each of the agencies, so kasi ito, multi-sectoral bagay ini. So, ang mga industries lahat naman ng agencies are concerned. Like, Bureau of Customs, we collect manifests. Diyan may nakukuha, so imports, exports, no, ng ibang item. So, lahat, DOLE, kanina na-mention yung tupad, no? We have BSP. Kadaklan sa mga major economic industries ang nagkaigwaning pagtalubo. Alagad nanotara ng pagbaba naman sa sektor kang agriculture, forestry asin fishing, nakausasubot kang paburuba guman na panahon kang nakaaging taon. Sa pag maulan, nag-overturn, so nagkakaroon ng fish kill. So kung mainit naman, because it is still overcrowded, so most probably, there could be a possible fish kill on that. Kasumpay kaini, asigurasyon naman ni NEDA Regional Director Hasmin Santua na may mga nabilog na sindang lakdang, ngani na maiangat panglalo ang ekonomiya kang reyon. Ensuring that our vulnerable population are given the appropriate social protection services, social welfare services. Tapos in terms of improving the capacities of our population, education, health, housing, social welfare, and then of course infrastructure, and then improving the resilience of our communities. Mientras tanto, pantulo ang Bicol Region sa may pinakaibabang ambag sa ekonomiya kang nasyon kang taong 2023. Sinundan kang Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao o BARMM, asin kang Region 12. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Palarong Bicol 2024, opisyal nang nagsikad kang nakaaging Domingo. DepEd Bicol, preparado man sa mga mabungkaras na agyat sa sarungsiman ng athletic competition. May report si May Arango. Napanunin tao ang Ibalong Centrum for Recreation sa Legazpi City kan opisyal na magsikad ang Palarong Bicol 2024 kan nakaaging Domingo, Abril 28. Presente sa pagbubukas ang labisa sa isbil na parakawat na hali pa sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon Province, Masbate Province, Albay, Iriga City, Naga City, Sorsogon City, Masbate City, Tigaw City, Tabaco City, asin Legazpi City. Ang estudyanteng si Juvel Ella Allende kan Team Camarines Sur, excited nanggad sa pagpuon kang Palarong Bicol. Sisikapon niya nanggad ang makaangat ang grupo ninda sa basketball 3x3 category nga ni makatungtong sinda sa Palarong Pambansa. Preparation po na ginawa namin para dito sa Palarong Bicol is talaga, tiyagaan. Kasi super bilad po kami sa araw. Kailangan po namin gumising ng maaga. Tapos i-balance din po yung pagkain namin. Sinda Gio Vincent Balya asin Veronica Jean Banyares na pambato kang albay sa dance sports asin dating nakalaog na sa Palarong Pambansa ka nakaging taon. Excited man na maibida girarayan sa indang tibay sa Palarong Bicol. Masaya po kasi po naka-Palarong Bicol po ako ulit. Practice po ako mabuti. Do your best lang po. Nagkapares lang po. Total na 13 delegasyon ang maralaban-laban sa maniba-ibang sports competition. Presente man sa pagbubukas ang coaches kang kada delegasyon, coordinators, asin DepEd officials. Mientras tanto, sigun kay Dexter Season, ang Assistant Regional Sports Coordinator kang SDO Legazpi City, sa primerong aldaw pasanakan kompetisyon, may mga nagbungkaras naman daang problema sa nagkapirambiliting schools arog kang kakulangan sa supply ng tubig. Alagad handa ang mandaan sa indang opisina sa siring ng mga agyat. Mayroon po tayong incident management team. Lahat po doon, lahat ng billeting schools may posted pong number kung ano man po ang kakulangan sa tubig, ilaw, o whatever related incident sa nakailangan po or emergency, kailangan ng ambulance, whatever, i-text lang po kasama po yung 911. Sarupa sa mapigkakaatubang na agyat kan mga partisipante ang maharasahas na panahon. Sa ibong kang pagsarado kan mga eskwelahan sa probinsya nalawos ang Palarong Bicol. Asigurasyon ni Engineer Ronald Asis ang Regional Sports Coordinator kan Department of Education Bicol,
May pigsusunod sindang window hour nganing masiguro ang kaligtasan kan mga atleta. Urog na itong mga kabale sa outdoor games. Pirmi man daang nakandaan sa indang medical teams na magresponde sa pwede sir na magbungkaras na emerhensya. Doon sa incident management team, lahat po yan coordinated na. So far po, we are very smooth sailing ngayon. Hindi inaasahan natin may mga pangyayari na baka hindi yung mga toward incidents, pero nakahanda ho ang bawat team. Madurar ang palarong Bicol 2024 hasta sa Mayo 1. Mientras tanto, target man kan DepEd Bicol na makalog sa top 705 sa palarong pambansa ngunya na taon nagigibon sa Cebu. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Mosaic art nagibo sa Rubik's Cube. Tampok ang sarong estudyante sa Ragay, Camarines Norte. American singer-songwriter na si Taylor Swift. Pira sa mga nagibuan ng Rubik's Cube mosaic. Bistunta siya sa report ni Danica Garcia. Portraits as in mosaic art nagibo sa Rubik's Cube? Abay basic yan sa 18 anyos na senior high school as in graduating student kan Barangay Apad, Ragay, Camarines Norte na si Julia Casquejo. Huhunaon daw nindo na total na 20 Rubik's Cube mosaic art na ang sa iyang nagibo? Pira nga ni dyan ang mosaic kan broadcast journalist na si Jessica Soho as in an American singer-songwriter na si Taylor Swift. Istorya ni Julia, taong 2022 kan nakahiligan niya ang Rubik's Cube's mosaic art kung saan inot niyang nabilog ang pandok ni Jesus Christ. Mayo man da kay ni sa iyang nagtukdo, hilig niya lang daa ang pagkuti-kuti. It all started po when I was in grade 6 year 2016 to 2017. My classmates po ako na may dalang Rubik's Cube tapos yung teacher namin is tinuturuan po kami. So wala pa po akong Rubik's Cube that time and I find it interesting. So, yun po yung hinilig kong gifts during Christmas party. Tapos, natanggap ko naman po. And pinag-aralan ko po siyang kung paano ma-solve po. Labis ang gatos na dara ko lang Rubik's as in 4,000 na saradit na Rubik's ang gamit ni Julia sa paggibonin mosaic. 12 oras ang pinakamakaskas niyang nagibo. 13 oras naman ang pinakahalawig. Dahilan kay ini, dikit-dikit man da siyang nabisto sa social media. For me, malaking bagay po sa akin itong Rubik's Cube po. Lalo na yung paggawa ng mosaic art. Kasi dito mas nai-express ko po yung sarili ko and yung confidence ko tumataas na rin. Hindi na tulad ng dati na like sobrang mahiyain talaga, like hindi nagsasalita masyado, super tahimik. And now, dahil po gusto ko yung ginagawa ko and passionate ako dito, masaya po akong naibabahagi siya sa iba't ibang tao. Maging ang samuyang istasyon, dahil man pinalampas ni Julia. Bukas si Julia sa mga maawat na makaukod kan Rubik's Cube mosaic art. Mag-message sana sa iyang social media accounts. Sa lahat ng kabataan watching this, I just want you to know na keep doing what you love and kung ano yung passion mo, just continue as long as masaya ka sa ginagawa mo, go for it kasi you'll never know kung saan ka nito dadalhin and wag na matakot mag-risk and mag-try ng iba't ibang bagay kasi the more you try, the more you'll know more about yourself. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!